Herkese merhaba arkadaşlar. Brezilya'dan selam. Şimdi Brezilya'ya gelmek isteyen arkadaşlar mesaj atıyor. Niye gelelim veya niye gelmeyelim? Gelirken neye dikkat edelim? Geldiğimizde neye dikkat edelim? Gelmeden neler yapalım vesaire. Bir ton yazanlar var. Şimdi ben hepinize cevap vereceğim arkadaşlar. İnşallah sıkılmazsınız. Sonuna kadar izlersiniz. Sorularınız varsa yazın. Ben hepinize video çekerim. Eğer basit bir şeyse normal bir şekilde cevap veririm. Şimdi anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar Brezilya'ya niye gelinir? Mesela en basiti çocuğunuz doğacaktır. Pasaport alacaksınızdır. Gelin abi. Hiç düşünmeyin. Gelin çocuğu doğurun. Çocuk pasaportu alır. Sonra siz bir yıl beklersiniz oturumla. Bir yıl sonra siz de pasaport alırsınız. Brezilya'nın pasaportu güçlü çünkü. Dünyanın en güçlü 15. pasaportu diye geçiyor. Avrupa'ya falan vizesiz girip çıkabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Amerika kısmında biraz sorun var. Amerika'ya giremiyorsunuz yani. Şey değil. Buraya gelmeden önce ne yapmak lazım? Cebinizde para olması lazım. Şimdi açık ve net konuşalım. Şimdi cebinizde para yoksa hiç buralara gelmeye kalkışmayın arkadaşlar. Ha biraz paranız vardır. Kendiniz gelmek istiyorsunuzdur. Şimdi tek gelmek hep bir sıkıntı. Ha tek geldiğinizde de buraya gelip evlenmeniz gerekir. En kısa yollardan bahsediyorum. İlla ki var. Evlenmeden de olur. Her türlü her şey olur burada. Ama evlenirseniz hemen oturum alırsınız. Hemen çalışabilirsiniz. Ne bileyim bir araba alıp Uber yapabilirsiniz. Bir dükkan açabilirsiniz. Dükkan kiraları ucuz. 3000 ruble realden ruble diyorum. Rusya'da alıştık. 3000 realden başlıyor. Gidiyor yani 5000 reale falan merkezde dükkan bulabilirsiniz. 5000 real dediğimizde 8'le çarpın 40 bin lira yapıyor yani. 40 bin liraya böyle şehrin tam göbeğinde Türkiye'de bence bulamazsınız. Buradaki insanlar iyiler, sıkıntılı değiller. Ama tabii hangi şehre gideceğiniz önemli. Ben çok araştırdım, fazla araştırdım. Benim bu şehirde deniz yok, okyanus yok. Bana da lazım da değil yani. Şimdi ben zaten Konyalıyım, ben deniz görmemiş bir adamım. Antalya'da da yaşadım, İstanbul'da da yaşadım. Yani denizde böyle bir sıkıntım yok. Bu şehir gelebileceğiniz en güvenli şehirlerden birisi. Yani gece yarısı bile sokakta geziyorum. Sen kimsin, ne yapıyorsun? Hiç kimse durdurmuyor. İlla ki sıkıntılı sokakları vardır. Yani mahalleleri vardır. Ama o mahallelerle de işiniz olmaması lazım. Burada ev kiraları da işte 1000 realden başlar. İşte 8-9 binden başlar. 10-15 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin diye gider. O size kalmış. Yani şehir merkezinde tam göbeğinde böyle bir 1+0, 1+1 daireleri tutabilirsiniz. 10-15 bin, 20 bin civarına tutabilirsiniz. İş imkanları çok yüksek. Fazla iş imkanı var benim gözümde. Bilmiyorum başkası ne düşünür. İnsanlar çalışmak istemiyor çünkü. Yani buraya gelip bir dükkan açtığınızda haddinden fazla iş yaparsınız. Çünkü buradaki insanlar 3 saat çalışıyor, 5 saat çalışıyor. Hafta sonu kapalı. Yani marketler bile hafta sonu çoğu kapalı arkadaşlar. Cumartesi, pazar. Abi niye kapatıyorsunuz? Mesela benim her zaman gittiğim bir etçi var. Zaten günde 3 saat çalışıyor. Pazartesi, salı kapalıyım diyor. Bugün gittim yiyeyim diye. Bugün pazartesi. Yok kapalıyım diyor. Ama orada yani oturuyor dükkanda ama çalışmıyor. Yani o kadar rahatlar. Gelecek kaygısı yok bu insanların. Bizim Türkiye'deki gibi ya yarın ne olacak işte birikim yapan öyle bir dertleri yok. Yani burası şu an tam para kazanılacak bir yer. Evet ben Rusya'yı seviyor muyum? Rusya'yı seviyorum. Hala evim de var orada, arabam da var. Her şeyimiz orada var. Ama burada bir imkan yakaladık. Ben pişman değilim geldiğime. Çocuk doğacak Haziran'da. Haziran'da oturumumu da almış olacağım. Oturum aldıktan sonra istediğim işi yapabilirim. Bir yıl oturumla kaldıktan sonra vatandaşlığa başvuruyorsun. İşte o yıl içinde de gelecek. 2 ay olur, 3 ay olur, 4 ay olur. Vatandaşlığın da gelecek. Yani çok bir zorluğu yok bu ülkenin. Bu ülke çok rahat. Yani böyle sabırsız insanların biraz zorlanacağı bir ülke. Yani hiç kimsenin umurunda değil. Mesela geçen taksiciyle şeye gittik, bir parka gittik. Bir Türk'le görüşmeye gidiyordum. İlteriş diye bir abimiz var burada. Onunla görüşmeye gidiyordum. Yani dedim ki market falan var mı buralarda? Hani markete girebilir miyiz dedim taksiciye. Var dedi. Petrole durdu. Hemen koştum. Hemen alayım her şeyi aldım falan. Şeye geldim. Kasaya geldim. Bekliyorum sıra. Ha bismillah hadi böyle hani ben telaş yapıyorum. Aldım. Biraz zaman geçti. Aldık işte. İnsanlar yavaş burada. Çok yavaş. Ondan sonra geldim. Taksici orada kenarda bekliyormuş. Dedi ki şuradan benzin de alalım öyle geçelim. Abi ben içerideyken sen niye almadın benzinli? Yani o kadar rahatlar. Hiç umurlarında değiller.
Çalışmak desen çalışma. Eğer bir Türk adam burada çalışsın gerçekten para kazanır. Bir dükkan açsın. Ama böyle saçma sapan yok kahve, yok lahmacun bilmem öyle işlere bulaşmayın abi. Burada yapacaksanız gerçekten düzgün bir dükkan açın. Yani ne olur bir yemek restoranı. Evet döner koy, yine lahmacun da yap, pide de yap ama iyi yap. Gerçekten Türk'ün ağız tadıyla yaparsan burada işler abi. Bunlar daha dönerin ne olduğunu bilmiyor. Böyle koca koca kesilmiş lavaşın içinde koca koca kesilmiş et haşlama gibi ya böyle incecik kesseler inanın burada daha lezzetli olabilir. Eğer bizim Türk döneri burada daha lezzetli olur. Tabii bizim Türk dönerin içine koyduğu adam 50 gram bu ayrı bir şey. Yine burada da fazla koyabilirsin. Çünkü et ucuz 50 real. 350 yani kasaptan alırsan kendin 50 real. 40'a da var 50'ye de var. 8 ile çarpın işte. Ama sen bir dükkan sahibisin illa ki bunu 50'ye almıyorsun yani. Daha uygun alıyorsun. Döner kaç para? 30 real. Yani döner içine ne koymuş olabilirsin de 1 kilo et parası alıyorsun. Anlatmak istediğim o. Et ucuz. Ben restorana gidiyorum. Benim restoran adam çok muazzam da pişiriyor. Böyle lezzetli pişiriyor. Kaç paraya veriyor? İşte ben 250 gramla doyuyorum. 25 real verip çıkıyorum. 8'de çarpın yani. 200 lira veriyorum. Bazen 150 gramla doyuyorum. 100 TL gibi bir şey verip çıkıp gidiyorum. Yani Türkiye'de o paralara döner yiyemezsiniz. Burada Uber yaparsanız valla hiç yoktan tahminimce böyle normal çalışsanız ama sıkıştırarak çalışsanız 4-5 bin doları bence kazanırsınız. Çünkü kazanıyorlar yani. İş durmuyor. Sürekli dıngır onları şeyleri ötüyor. İş imkanı var arkadaşlar. Korkmayın. Yani korkacak bir şey yok. Aman dil bilmiyorum. Aman şöyle. Ben de bilmiyorum. Geldim burada yaşıyorum. Kimseye muhtaç değilim. Yok ona git bana yazıyorlar. Yok şunun yanına git sahip çıkar. Yok bunun yanına. Abicim bizim paramız mı yok? Bize niye sahip çıksın? Sahip çıkacak kim kime bedavaya bu hayatta sahip çıkar? Herkes kendi çıkarını düşünür. Öyle şeylere inanıp birilerine bel bağlamadan gelin. Yani bel bağlarsanız onların belinin altında kalırsınız. Ben size söyleyeyim. Bazıları var bana yazıyor abi geldik dolandırıldık işte bir Türkiye güvendik. Ya diyorum ki güvenmeyin arkadaşım gelin kendi işinizi kendiniz halledin. Ben demiyorum bana da güvenin. Benim işim değil zaten. Ama gelip de milleti dolandırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yani buranın halkına güvenseniz bana göre daha iyi. Buranın halkı en azından biraz doğrucu. Ne dediği belli. Arkamda da şöyle güzel bir şey var. Üniversite var. Bayağı da güzel tarihli bir yer. Yani bu kadar rahatlar işte. Yani arkadaşlar demek istediğim şey gelebilirsiniz. Korkmayın. Uzak diye de korkmayın. Sıkıntı yaşarım diye de korkmayın ama cebinizde geçinecek kadar paranız olsun. Evliyseniz de gelin. Çocuğunuz doğacaksa muazzam olur. Tam zamanı, tam iyi zamanı. Gelin. Evlenmek istiyorsanız da gelin. Burada çok rahat evlenirsiniz. Yani iyi insanlar, çok iyi insanlar var içinde. Zaten benim gözümde buranın insanları daha medeni valla. Şu şeyler olmasa, yumuşaklıklar bilmem neler, bu benim sevmediğim şeyler olmasa daha güzel ama o tabi belli bir kesim. O şehrin tam göbeğinde o insanlar. Böyle birazcık şehrin azıcık dışına çıksak, böyle 2-3 kilometre dışına çıktık mı kaliteli insanların yaşadığı yerleri görüyoruz. Tavsiyem gelin abi, korkmayın. Korkmadan gelip işinizi kurun, yaşamınızı yapın. Şu an burası Türkiye'nin 15 yıl, 20 yıl önceki hali benim gözümde. Niye? Burada daha aç, daha yapılacak çok şey var. Yani o yüzden gelip burada yapın. Burada pastadan pay çok. Yani güzel yerler de var, gezecek yerler de var. Her türlü insan için her şey var. Doğa seven insan için parklar var muazzam. Ondan sonra yok eğlence isteyenler için eğlence yerleri de var. Her türlü her şey var. Yani demek istediğim gönül rahatlığıyla gelip burada yaşayabilirsiniz. Ve yüzünüz gülmeye başlayacak belli bir saatten sonra. Türkiye'de hep bir stres, hep bir şey. Bak o kadar araba geçiyor. Bak o kadar araba. Korna sesi var mı? Hiç duyuyorsunuz mu? Bak korna sesi yok. Bunun sebebi insanların fazla rahat olması, insanların stres yaşamaması. Gayet normal bir hayat yaşamaları. Bizim Türkiye'de en ufak bir şeyde dat basıyor, kavga gürültü hemen çıkıyor. Bakın ya ne kadar güzel bir yer yapmışlar. Şurası şeye benziyor. Atatürk'ün Anıtkabir'in şeyine benziyor. Demek ki eski şey yapıları, Roma, İtalyan Roma yapıları demek ki. Ya da Yunan yapıları, ne diyeyim. Burada da bizim Atatürk gibi bir adam var. Onu da görelim. Yani her tip insan için rahat, özgür bir ülke. Özgürlüğü biraz abartmış olabilirler. Ya böyle bir dayımız var.
Özgürlüğü biraz abartmış olabilir ama yapacak bir şey yok. Herkesin kendi hayatı. Tavsiye ederim. Rusya'ya da tavsiye ederim ama savaş durulsun. Yatırım yapmak isteyenler Rusya'da tam zamanı. Ben evimi satmadım, arabamı satmadım, her şey duruyor. Biliyorum ki savaştan sonra alamam. O derece söyleyeyim. İnsanlar bak rahat rahat geziyorlar. Hatta ben sizi biraz şöyle şeye götüreyim. Yürüme yollarına götüreyim. Biraz gezdireyim arkadaşlar ben sizi. Bak orada bir Kızılderili abimiz var. Kızılderili abimiz bırakmamış ülkesini. Gayet de yaşıyor ve geziyor. Burada şey satıyor. Boncuk bir şeyler satıyor. Bakın şimdi geleceğiz. Dayımız bildiğiniz filmden çıkmış Kızılderili. Şimdi geliyoruz. Dönelim kamerayla. Bak burada dayım tam bir şeyler satıyor. Öyle bir şeyler satıyor dayımız. Bak ne kadar da Kızılderili ama ne kadar da hemen el sallıyorlar. Nazik, kibar insanlar abi. Ben olsam ne çekiyorsun lan diye, bak vallahi Türkiye'de çekelim. Ne çekiyorsun lan diye kavga çıkar ya. Kurban olayım ya. Bazen diyorum lan acaba biz mi daha yobazız? Şimdi ben Anadolu'da tamam doğmuş büyümüş bir adam olabilirim ama ben İstanbul'da bilmem nerelerde her yerde gezmiş bir adamım. Benim daha normal olmam lazım. İşte burada insanlar bir şeyler soruyorlar, cevap veriyorlar, gülüyorlar falan. Garip geliyor. Otobüs duraklarını da göstereyim size. Şuradan geçebiliyoruz. Şimdi otobüs duraklarını da göstereceğim. Acayip bu da. Bakın. Bunlar da otobüs durakları arkadaşlar. Otobüsler buraya gelip duruyorlar. Bak şimdi. Hop. Geldi yanaştı. Bizim metrobüs gibi bir şey. Güzel de durakları yapmışlar. Kapalı. İşte şimdi bir kapalı yolu gezelim biraz. Ondan sonra videomuzu kapatırız. Güvenlik yok demeyin. Alın size güvenlik. Polis, militer. Bunlar burada. Gezen halkın güvenliğini sağlıyorlar. Buraya turistlerin güvenliğini sağlıyorlar. Her yerde varlar. Gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Zaten sokakta yaşayan insanlar sıkıntılı insanlar değil arkadaşlar. Bakın. Yapılara falan bakın. Sanki İstiklal'deyim. Şuraya der misiniz Brezilya? Şimdi Brezilya hakkında hiçbir şey bilmeyen insanlar şurayı görse burası der ki Türkiye. Türkiye'de İstanbul, ne bileyim Antalya, kapalı yol vesaire. Bak ne kadar temiz. Yerlere bakın. Ne kadar temiz. Abi hiç durmuyorlar. Sürekli çalışıyor belediye işçileri. Bakın. Şimdi biraz daha ilerlere gidelim. Daha tarihli yapıları göreceğiz. Dedim biraz sizi gezdireyim. Hem anlatayım hem gezdireyim. Ben de bildiğim kadarıyla size gezdirmek istiyorum. Bakın burada da Guarda Municipal. Bak bu başka bir polis. Burada 3-4 çeşit polis var. Hepsinin görevi başka arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Bence polis yani bilmiyorum. Polis diye görüyorum. Kuritiba'nın belki de belediyenin arabası. Bakın. Binalara bakın. Evet, biraz daha ilerlere gidelim. Az daha çekim yapalım sonra kapatalım. Biraz daha size böyle tarihsel bir şeyler göstereyim. Evet. Bakın insanlar hep kendi halinde. Çalışan size de. Herkes kendi halinde. Takılıyorlar. Hiç kimsenin kimseyle işi var mı? Bakın herkesin çantası var. Bak bu abla biraz korkak. Sırt çantasıyla gezenler de var. Bakın bunlar sırt çantasıyla geziyor. Bak onda önümdekiler sırt çantasıyla geziyor. Yani demek ki sırt çantasıyla geziyorlarsa. Ha bak böyle de bir otobüs var. Bu otobüs yapıyor. Turist gezdiriyor. Buradaki şehirdeki Curitiba şehrindeki bütün şeylere gidiyor. Bakın ne kadar tarihsel. Şu tarafa dönelim. Şu taraf daha tarihsel. Orada insanlar, her türden insan var. Yani fiyat olarak da iyiler. Ha böyle bak bizim oralar gibi böyle şeyleri de satan var. Gayet verimli. Eski binalar. Her şey var arkadaşlar. Bak burada bir spor salonu var. Spor salonu mu? Supplement satan yer mi?
Ablalarımız burada bir şeyler satıyor. Evet, el sallıyorlar ablalarımız. Burada. Bakın bu kadar da şeyler ya. Vallahi bizim orada olsa ne çekiyorsun lan diye kavga çıkar. Burada el sallıyorlar. Merhaba diyorlar, bilmem ne diyorlar. İşte bakın. Tarihli yerler. Yani şuralara bakınca ben hani şeyleri görebiliyorsunuz değil mi? Ne diyorlar ona? Normalliği görebiliyorsunuz yani. Şimdi bazıları yazıyor Brezilya şöyle sıkıntılı. Brezilya böyle sıkıntılı. Abi yok öyle bir sıkıntı yani. Onlar abartı biraz da. Onlar biraz fazla abarttığı için yapacak bir şey yok. Gelmeden, adam köyünden çıkmadan, bak, köyünden çıkmadan anlatıyorlar işte kendi kendilerine. Yani o yüzden böyle gezip görmeden bilmeyen insanların pek yorumuna da şey yapmayın arkadaşlar. Sadece kendimi çekiyorum değil. İlk başta ben kendimi çektim. Bilgileri verdim. Şimdi de size anlata geziyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu. Abone olursunuz. Bak orada ablamız şey satıyor. Patlamış mısır satıyor. Her türü var. Tatlısı, tuzlusu, her şey var. Evet, burada Türkiye gibi kırmızı yanarken geçebiliyoruz. Türkiye'den bu konuda farkı yok. Güzel bir şehir burası. Ha, ben diğer tarafları pek tavsiye eder miyim? Gezmek için ederim. Ama yaşamak için buralar arkadaşlar. Buralarda güzel bir şekilde yaşayabilirsiniz. Bakın kamerayla çekim yapıyorum. Ne gelen var, ne bir şey yapan var. O yüzden gönül rahatlığıyla geziyorum. Zaten biri öyle gelse vururum bir tane. Yani hiç affetmem. O yüzden rahat olun. Tiplere bak, değişik bakıyorlar. Evet. Ben size tekrar göstereyim etrafı. Şey olsun. En azından görün bir yerleri. Aynı yerden döndük ama şimdi başka yerden dönüp başka yerden gideceğiz. Bu sefer farklı bir yoldan gideceğiz arkadaşlar. Videolarım izlenmesi azaldı. Rusya'da sanki daha çok izleniyordu. Bilemedim ya, niye böyle oldu? Ne istiyorsanız çekiyorum abi, daha ne yapayım yani? Size araba yarışlarını bile çektim. Daha çekebileceğim o kadar şey yok. Yorumlara bakıyorum, ne istiyorlar? Çekiyorum. Ama işte izlenmelerimiz maalesef ki düştü. Yine de biz çekmeye devam edeceğiz. İzlenme artsın, düşsün, eksisin. Az da olsa izleyen arkadaşlarımın hatırına ben çekerim arkadaşlar. Şimdi şuradan sağa döneceğiz. Köpek bile ne kadar rahat oturuyor orada. Vallahi billahi. Ne kadar rahat. Lan abla. Dövüşüyor herhalde ablamız. Bakın şimdi mısırları göreceğiz şimdi. Renkli renkli patlamış mısırlar. Rengarenk yapmış adam. Burada meşhur olan şeyler şunlar arkadaşlar. Meşhur şeyleri göstereceğim. Böyle marketler. Burada poğaça satar gibi bir yer. Dondurma da satıyor. Bunlarda pao, kaju diye bir şey var. Yani ekmekli şey, peynirli ekmek, keju. Öyle bir şey var. O her yerde var. Bana göre de pahalı. Yani ete vurduğumda pahalı. Burada zaten en ucuz restoranda yiyebileceğin şey et. Acayip bir şekilde en ucuz şey et arkadaşlar. O yüzden buralara geldiğinizde et yine abi. Doyasıya, çatlayasıya etinizi yiyebilirsiniz. Şimdi ana yola çıkıyoruz. Biraz da size ana yolu göstereyim. Böyle bugün niyeyse biraz boş. Ne taraftan gitsek? Bak orası CPF alacağınız yer. Federal polis. Bu taraftan gidelim. Biraz da bu taraftan çekelim. Burası ana yol. İşte tek yol farkındaysanız. Buranın mimarı öyle bir yapmış ki trafik olmasın diye. Vallahi trafik olduğunu görmüyorum ya. Hani trafik derken böyle Türkiye'deki gibi trafik vesaire yok ama Brezilya deyince bütün şehirleri böyle algılamayın arkadaşlar. Bakın yerler tertemiz. Buna dikkat çekiyorsunuzdur inşallah. Yollar, yerler, her yer pırıl pırıl. Keşke görseydim o çalışanları da onları da çekseydim. Önemli değil.
İşte marketlerde sigara bulamazsınız. Şu gördüğünüz büfeler. Bakın şimdi önden geçiyoruz. Gelenler şaşırmasın. Buralardan alınıyor, bu büfelerden. Farklı farklı büfeler var çünkü. O yüzden şimdi otelime doğru gidiyorum. Şurası benim otel. Eve ayın birinde geçiyorum arkadaşlar. Evi tuttuk, ayarladık. Ayın birinde evime geçeceğim inşallah. Sıkıntısız. Anlaştık. Çok da ucuza tuttum. 2000 reale müstakil bir ev tuttum. Eşyalı. İçinde her şey olan müstakil bir ev tuttum. Harika. Gerçekten harika. Herkes diyor nasıl buldum? Ben buluruz. Araştıra araştıra bulduk abicim. Ve güzel bir semtte. Yani öyle basit bir semtte değil. Böyle gezdik arkadaşlar. Birazcık size bilgi olmuş oldu. En azından Brezilya hakkında düşüncelerinizi biraz da olsa umarım kırmıştır. Bilmiyorum. Videonun da sonuna geldik. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni atın. En başta beğeni atın. Sonra beğendiyseniz abone olun. Sonra tekrar beğendiyseniz yorum yapın babalar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.